Tia el kot el sils er a fourth regular session er chelecha el kot el rak er kid er a 11 Olbiil er a Kelulau er a House of Delegate a mo omuchel er a sils er ngii er chelecha el sils. Me ak olengit a rebek el chad el bo delechekl e bo el chad me a kedeb el uchei er a domuchel er a order of business er kid er chelecha el tutau. Clerk, a mo roll call. Speaker Anastacio. Oi. Delegate Arurang. Oi. Delegate Gibbons Junior. Delegate Marino. Ngar tiang. Delegate Gulibert. Delegate Floor Leader Gibson Kanai. Oi. Delegate Kemesong. Vice Speaker Ngiraiwet. Delegate Ngiratkak Kanai. Oi. Delegate Ongidobel. Oi. Delegate Otobed. Oi. Delegate Rechelulk. Oi. Delegate Sinsak. Oi. Delegate Soalablai. Oi. Delegate Tellei. Oi. Delegate Umetaro. Oi. Mister Speaker, ngar er ngii a quorum. Sei kid a ngar er ngii a quorum e kede 15 a ngar tiang, a ta er kid er a delegate er a Ngcheangel a kmal sebechel a threat me ng ulengit el off er chelecha el sils. Me ng excuse me a delegate er a Sonsorol a ngar er ngii a appointment er chelecha el tutau, ulengit e bo el mo absent me ng dirrek el excuse. Ak mereng a sulir a 14 el delegates el ngar tiang. Kede omuchel er a bo mengongeuang el regular session er kid, e merekui er a kot el rak er kid. A bek el regular session a di klou er a bek el ta el rak, ngar er ngii a klou el regular session. Tia kid a kede omuchel er ngii er chelecha el tutau e ak omes er a delegate er a Hataho Bengko er a uldars a chimal. Kede beskau el ngera. Me a uchei er a domuchel er a agenda er kid, Speaker, ng soak el kora di nguu tia el techall. Kid a ngar er ngii a guest er kid el ngar er a gallery me ng di soak el di nguu tia el techall e kora di introduce er tir el telkib e Speaker. Speaker, ng ngar er ngii a teru el kid a rechad er a Belau a meketeketang el taem el dekora obang el kora omdasu er tia el mla mo eru el rak el de kora di ngar er a blai, ngar er ker, le ng tia kid el rakt, el klou el rakt el ngar tia el Belau me a beluulechad el COVID a mla mo uchul me ng di a omerael. Di soak el di nguu tia el techall el orrenges a sulir a reteru el ngar tia el gallery er kid er chelecha el tutau, me tekoi er a Merikel, tirke el mo understand er kid, e tirka ngalek er a Merikel el ngar tiang. Speaker, thank you for the opportunity. Let me take this time and just recognizing two of our guests in the gallery this morning. You know, the whole world has been paused for the last 2 years because of the pandemic that has, you know, penetrated every corner of our society. And I just want to take this time and thank two distinguished guests in the gallery for taking the time to travel this far. You know, they got out of their area and traveled this far, although we're facing the pandemic everywhere around the world. But because of our early childhood issue here in Palau, they're here to help. So they're here as a consultant with the Ministry of Education, Mister Speaker. And let me start off with Shannon Gibson. She's up in the gallery, please. Yeah. Floor Leader, ngak kuk ngodech el Gibson, ng diak el ngike el Gibson el dodengelii. That we have another Gibson down in the gallery, down here in the chamber, but this is a different Gibson. And, you know, Shannon has her PhD in early childhood. She's traveled to Palau several times. This will be her 12th year assisting the Ministry of Education on early childhood issues. And with her this morning is Stacy Rupp. She's worked in special ed, and we're dealing with kids with challenges in early childhood cases. So for them being here at this time, I think it's such an honor, and I just want to take this time to recognize them and give them a round of applause for their effort, please. Thank you. Thank you. Sulang, Speaker. Okay, thank you. On behalf of delegates, and thank you, Delegate Marino, for introducing the guest, the special guest this morning. It is an honor for the House of Delegates to recognize you. You bring a world of experience on special ed programs, and I understand you run federal programs on special ed, and we need that program in Palau. I have met them, floor leader, yesterday. I was able to meet them with the Minister of Education, and they are here to help Palau, especially in the area of special ed, especially the Head Start programs, and we welcome you. And this is the Congress. We welcome you as a guest, and we will work with you and help your program, the program of the Head Start program, to improve it and so that we can move forward in the right direction. I want to everybody to once again welcome them to Palau. Adang, eh? Let me, okay, Delegate Otobed. Speaker, kmal mesaul er a techall. Speaker, a di ungil, since a Marino a mla introduce er tirka el teru el chimosk el redil el toktang er a early childhood, e er a MOE, Ministry of Education. Ak dirrek el olengit e Speaker el uasei tia kid el leadership er a kau me kid er a chad er a House me a Senate a lsebechel, el lsekum ng sebechel sel expertise er tir el ngosuir a MOE, ngar er ngii sel annual report el mo er a disabled el chad el tir a meruul er ngii, oldurokl er ngii el mo er a Merikel, e kid a mla ngeso er ngii. Me a lsebechel e expertise er tir e Speaker, e bo dekaudengei el ngosuir sei kid el program el Elevate. Adang, di ungil. Okay, ak mo request er tir e Otobed, ng diak el sebechem el ka dirrek el mla er a Merikel, e kau me a Sebas a kmal ungil a mle betok a Merikel. Ka me di mdulii betok a Merikel el orrenges e te ngar tiang, e. Oh. Speaker, thank you for the opportunity. As Honorable Delegate Marino announced, these two distinguished consultants, ladies, if it's okay, I would like to request that their expertise, if it can be explored and utilized to assist Ministry of Education in preparing their annual report that they submit to US for funding purposes on disabled. So if this early childhood can be used to assist the disabled children as well, maybe we can hit two birds with one stone, Speaker, with this being efficient and transparent. So if it's possible, with your leadership and the Congress, maybe ask them to assist MOE in that particular issue, Speaker. The assistance to disabled persons that MOE is preparing to US annually. Sulang, Speaker, thank you for the opportunity. Thank you. I think, Shannon and Stacy, you heard what he said. I'm going to give the floor to another delegate, ka bo delegate er a Beliliou. Thank you, Mr. Speaker, and as your Vice Chairman for the Education, on behalf of the Chairman also, I welcome the two of you. And since the good delegate from Ngatpang already brought up the student with disability, Speaker, I also ask that the Ministry of Education work with these two ladies from the US to provide the access available for the student with a disability, a good access to the facility of the education. Thank you, Mr. Speaker, and thank you. Tia el lmuut, Mr. Aklot, rokui. Thank you. our special guest, Shannon and Stacy. Our session is gonna be very short, and since you are here, right after the session, we're gonna ask you to join us in having a light lunch together, and then we go to Koror. I and Sebastian will be with you when we meet the Minister of Education at 1 o'clock today. Thank you. Ulaol a melemolem e Floor Leader. Kede, Delegate er a Ngeaur, ng diak a kuasang me kmo. A Mister Speaker, a uchei er a bo kusaod a urered, Speaker, e dirrek el di longit el mo er a Marino, Delegate Marino, me ng dirrek el sebechir el kemiu tia el mo mengedecheduch er tir me le consider er sel ngeso el mo er tia el special ed. E le sel domes e te di focus er tirke el kora mechitechut er a omesubir. Ng diak a ngar sel concentrate er a rekuk advanced learners. Me loruul el obengkel a minister me aike el special ed er a sel sebechel ngar er ngii a tools el recommended to provide el kirel sel issue. Yeah, ka bong e, we're still on this special education, eh? Sebastian. Sulang er a techall, Speaker, thank you. You know, maybe I didn't make it clear, and I'll try my best to explain it, Shannon, you and Stacy. Shannon, her expertise in the early childhood development. That's from, if I'm not mistaken, 6 months to 5. And then Stacy is, her expertise with kids with disabilities or challenges. So she does that alongside Shannon. So they put together a good package to assist Palau with the early childhood development, whether challenged kids or not, they package them together. And so I think with Speaker, with the request by Delegate Chairman Otobed, I think that's right within their, but it will depends on what education can offer, whether accepted or not, because they're under contract with education in regards to what they should and should not do. Thank you for the opportunity, Speaker. Okay. But we're gonna proceed further, and they will come with us for a light lunch, so we can further discuss on those things. They are here, so we can use them to the best of their ability while they are here. They're gonna be here 1 week, so they're leaving Sunday. Yeah. Floor Leader. Okay, a Mister Speaker, e ng di ka soal mo te bo er a calendar er kid me ke mo er sel item 4. Sel B, ak bo make a motion to defer action er kid er sel 4-day journal third special session. Sei kid a motion el defer, sei mla seconded, tirke el kongei me so defer, oi? Omtok. Mla so defer, Floor Leader. Bo er sel item 5, Speaker, ng ngar er ngii a klim el babier el mei er a obis er a President el mei er kid, Speaker, el ngar er ngii a 61 a number er ngii el communication, a di kirel sel President el mle sign er sel mlo RPPL el 11-9, e sel mesaod el kirel a seat belt me a child restraint bill. Se mla mo RPPL, sel tekoi er a seat belt a mla mo RPPL 11-9, e dirrek el communication er a President el mei er kid a 62, a dirrek el mle sign er sel tekoi er a corporation registry bill, mla mo RPPL 11-10. Dirrek el Press Com 63, a dirrek el di melekoi el kirel a sign er a President el kirel sel tax reform bill, mo 11-11. Sel dodu er a sel PGST, ng mla mo llechul a Belau, e kid a medengei el uasei ng ngar er ngii a ikel medechel el ureor el kirel a chelsel sei kid. A 64 Press Com el mei er chelecha el tutau, el kirel a signing er a President er sel mlo RPPL 11-12, e sel iosang er a beluu er a Belau, FY budget 2022. E sel ulebongel el communication er a President el mei er kid el 65, a di uaisei kid er a executive order er ngii el 462 el di mo reorganize er a Ministry er a Justice, me a dirrek el executive order 463, el dirrek el reorganization er a Ministry of Agriculture, Fisheries and Environment. Kede melemolem el mo er sel item 7, state communication, me ng ngar er ngii a chimo el communication er a state el mer kid el 21 a number er ngii. Ng ngar er a chetakl el klou el beluu er a Melekeok, Olbiil er a Melekeok, el resolution 10-27-12S, tia di mlo ouchais er kid el se te mle appoint er ngike el Toribiong Bakreos el mo fill er sel kingellel a floor leader er a Olbiil er a Melekeok. E kid a melemolem el mo er sel item 9, ng ngar er ngii a teblo el standing committee report under sel item. Me ak bo make a motion me kede adopt er a standing committee report number 11-31, e tia kirel a House Joint Resolution 11-15-3S. Sei kid a motion e mla seconded. Me dolengit er a chairman er a committee me bo lsebechel el meskid a report er tia kid el joint resolution er a uchei er a dolai er ngii. Ka bong e chairman, saul a blai. Bai mesaul e Speaker, e kmal ungil tutau el mer kau me a rebek el chad el rokui, e kmal ungil tutau el mo er a Delegate Arurang e Speaker. Speaker, tia el assignment er kau el mei er a committee er kau er a Natural Resources me a Environment a melekoi el kirel sel House Joint Resolution 11-15-3S. Tiang Speaker a kmal resolution el ngii a mo olengit er a, me loba klou el omengull el mo olengit el mo er a President er a beluu er a Belau el okiu a Minister er ngii er a Finance el ngii a mla metutk el mo chairman er sel ikel a compact review el bo loureor e Speaker el obengkel a ngii, kora Speaker, e ngii me a dirrek el obengkel a Minister er a Agriculture me a Fisheries, e bo loureor el obengkel a Speaker, ka le kmo short recess. Short recess. A session a lmuut el mo melemolem, Floor Leader. E mesulang Speaker, e sei kid Speaker. Le, Chairman, a le di klou el merkii sel motion, e kede mlo recess me ng mad sel motion, after e mluut el report. Ousubes. Speaker, me so move el adopt er sei kid el committee report 11-31. E kid a motion, e ka mo melemolem, Chairman. E mesulang Speaker, e tia kid el resolution a mo olengit er a chetengakl el President er a beluu er a Belau el mo obengkel a Minister er ngii er a Finance, me a Minister er ngii er a Agriculture, me a Minister er ngii er a MPII, e bo ldak el siik a udoud el kirel a omengetmeklel aika el mineral resource er kid er a beluu er a Belau, Speaker. Aika el udoud me a expertise me aike el assistance, Speaker, a kmal di mo mengai er a tekoi er a outside el diak dosiik er a chelsel a beluu er a Belau. Speaker, e kid mo sebechir el dmak e oureor e merekong e mo siik aika kid el betok el mineral resources er kid er a beluu er a Belau el ngii a dikesed er a rubak el dousbech e mesebechakl er kid e mengedmokl er kid, Speaker. Speaker, me tia kid el resolution a uaisei kid me tiang a mle introduce el sel mlo aika el mla mo merek el klebesei er tia el blai el kid el rokui a mlo dmak e introduce er ngii e kutmeklii e kede ulemes er a chelengelel Belau er aika el betok el chelsengul el kired el mo mengedmokl e dikea sebechel e ng tia el coronavirus el mla affect er a beluulechad, e dirrek el mla affect er a beluu er a Belau me ng kmal dikea ududed, me kede mla mo kora mo meririi me e kmal mlo ungil el leadership er kau me tia el blai e kede mlo dmak e mo ta rengud a sei me mo domes aika kid el kuk mineral resource er kid e bo dekedmokl e dousbech e dosebechakl er a rechad er a Belau me a beluu er a Belau, Speaker. Speaker, me a le uaisei, a committee er kau a dirrek el mo nguu tia kid el step el merael el bedul uchei, e mo mes aika kid el soal a tia kid el ministry er kau, tia el minister er a President el ikel a Mafi, Me bo lomes aika kid el suub aikang el mla betok el minerals el ngar er a beluu er a Belau. Me bo lsebeched el kmal kudmokl aika kid el delengchekled e Speaker, me a committee er kau a dirrek el oumera el kmo ng tia el dirk recently, kede mla pass er a tax, tia el PGST, e omes er tia el medad el merael mei, e ng merael diak a udoud er sel ta el rak e tia el tax a mo oureor e Speaker, e ngii di el isei me a kulorrenges er a ngerel Belau e ng ngar er ngii a chad el milekoi el kmo uasei tia el teletelel a chelebulel Belau a diak lorael el mo kora mo ungil a rechad el mo selbechakl. Me sei ng bai dirk kemanget el taem a, me kede kora omes er sei kid Speaker e tia er chelechang a, tia kid el di mla next year a January er a 1st er a 2023, e sel PGST a mo oureor. E kid a sel cheldecheduch e ng soad a beches el udoud a lsiseb el losebechakl er a beluu er a Belau, e diak el soad a di kid el mla meruul a udoud er a chelsel Belau el melai a rechedad e dolab el mesebechakl er a Belau. Ng kired el nguu a beches el udoud el nguu el mei, me ng mo sebechel aike kid el mesebechakl. Ng tia kid el resolution er kau Speaker a okiu sei kid, e milkedmokl e kede rullii el mo uaisei kid, e kmal diak el bo el temall a ikel kuk urerel a MPII el ngii a osiik a teletelel a oil me a gas el mo kudmokl, te mo kldmokl e oureor. Se kid el tiang Speaker a sel bo loureor, bo el start a Ministry er a Natural Resource, a Fisheries me a Agriculture el meruul er ngii. E te mo medengei a ikel rokui el ngar er a chelsel a beluu er a Belau, ngar er a eungel a daob, me a eungel a beluu. El kmo uasei ngera aika a sebeched el ousbech. Me sel bo el taem er a lodengei, el mei aika kid el kedmokl e ng belkul a se kede mo medengei el kmo uasei ngera el mineral resource available el mo er a sebeched el ousbech el ta er a beches el udoud el mo sumeklii a delengcheklel a beluu er a Belau. Ng uaisei kid e Speaker, e tia kid a teletelel tia el resolution, e dirrek el kmal olengit a support e kmal orrenges a sulir me a temir a committee members el me aki dimlak e meringel el oureor el meruul tia kid el okiu sel direction er kau Speaker, el osiik a beches el udoud e ng kired el diversify tia el economy er kid el a domes er ngii e ng tia kid el tourist based industry, di tia kid el coronavirus el mla affect er a beluulechad e mla tomellid, e chelechang dikea a main source er a, tia el main source revenue er kid a mla mo diak lolsiseb, me chelechang kired el osiik a ta er a bedengel, e hopefully e ng lmuut el betok a lmuut el merael mei Speaker. Speaker, me ak nguu uaisei kid e olengit er a bek el members a support er tiang, me a kuk lebong el sebechel el mo er a Senate el bo er a President e kuk bo lengerechelel el omes e losiik el oles e kede mekerang. Sulang e Mister Speaker. Tirke el kongei me a dart er tiang el duchoi. Omtok. Tia el committee a mla adopted e di floor leader a Mister Paut e Vice Speaker, kom take over e dongir a floor leader. De mo er sel bill er a item 9. Bill er a item 9. Resolution. Ak mo move adopt a Standing Committee Report number 11-32. Tia mo kirel a House Bill number 11-41-3S. Sei kid a motion el melai er tia el committee report, ng ngar er ngii a second? Second. E mla seconded. A uchei er a debo er a discussion e dolengit er kau e chairman er a Umetaro e kora meruul tiang me a beskid a tia el overview er a tia el report er kau. Sulang er a techall e Speaker e ungil tutau el mer kau me a Vice Speaker me a Floor Leader, a rebek el chetengakl el chedal tia el blai er a House of Delegates. Tia el Standing Committee Report number 11-32, a report er a House Bill number 11-41-3S, sel promotion er a Civil Aircraft Registry, el bla introduce er ngii el obengterir a rebek el members er tia el blai er a September 21, 2021. Mereng a sulir a rebek el chad el mlo loia a chimorir me a uldesuir. E bo kulasem el diak kumelekl a ikel bla dechedecheduch er a first reading version er tia el bill. Sebeched el di melemolem el mo er a ikel kuk dules el uase ng ngar er ngii a ultutelel el bo lsiseb er a committee report, me le kora obengkel tia el House Bill el ua el reksi er a omerolel me a urerel er tia el blai er a House. Tia el uldasu el mo llach, promotion er a Civil Aircraft Registry. A kora ngar tia el committee report el uase ng kora uaisei el Palau Open Ship Registry Act. Sel de ileakl e de independent sovereign el beluu, e ng sebechel kudmokl a llechud el ultuil er seikid el sovereignty er kid. Me tiang a basically, e ng mo mesa nationality a skoki el suebek. Mo er ngii a banderang er a beluu er a Belau el mo er ngii. E a ikel udoud el mo ocheral a licensing el mo sebechel fly er a Palau flag a mei er a beluu er a Belau. Me ng ngosuir tia el beluu er a chelsel a tituok el taem er a COVID me a uriul er a COVID. Ng ulemuchel a urerel tia el committee report me tia el bill el mlo mes er a history er tia kid el tekingel a aircraft registry. E mo ketuk el uase a bek el beluu er a beluulechad, ileakl el beluu, a ngar er ngii a Aviation Administration el orrurt a tekingel aika kid el regulations me a llechul a skoki. Kuk te nguu er a Belau e ng seikid el Palau National Aviation Administration. Me a committee er kau a mlo omoit a temel el meet el obengkel ngike el administrator el Lebuu Littler, director er ngii er a Richard Alonso. E mo sebechel el mo mesuub a ikel kuk komakai el teletelel. E mo sebechel el mekedmokl a aircraft registry. Mlo betik a committee er kau el uase sel llechul tia el aircraft registry, me a lechub e ng techellel a administrator el kudmeklii tia el ureor, a ngar sel Title 8 er a Palau National Code el cherrungel el ngar er a chelsel. Ng di ngar er ngii a ikel dersta el amendment el bla el recommend a administrator el uase ng ua le bo el locha orars er a delongelel ngii me a ikel techall el mo kudmeklii tia kid el ureor. Me a amendments a mlo omeketuk er tia kid el House Bill number 11-41-3S el mla mengai er a kot el omenguiuer er tia el House of Delegates. Melemolem el omesuub e, Mister Speaker, e ng ngar er ngii a ikel mle questions er a sel kot el omenguiuel er tia el bill el kirel a tekingel a FAA me a ICAO. Sel domes er tia el bill e ng makes more references el mo er a sel ICAO or International Civil Aviation Administration. Me ng mlo omolt el uase aika kid el tekingel a aircraft registry er a beluulechad a blechoel ultuil er aika kid el principles me a standards el mle ngar er sel Convention on Civil Aviation and its annexes, el okiu a sel Chicago Convention, of which the Republic of Palau is a member. E kid a orrurt a ikel skoki el melend er a beluu er a Belau el kired el oltirakl a ikel llechul a FAA, Federal Aviation Administration, le ngar er ngii a agreements er kid er a compact el require er sel FAA el provide a technical me a capacity assistance el mo kudmeklid me ng mo sebeched el diak di dotirakl a llechul a FAA, kede dirrek el otirakl a llechul seikid el ngar er bab el chelechad er a ICAO. E aika kid el el ngerechelel a Merikel through the Compact of Free Association a melemolem el mo lmuut er a 2024. Sel FAA a member er a International Civil Aviation Administration, sel ICAO. Le sei kid a merritel e olterekokl a tekingel a suebek el skoki er a beluu el chad el rokir. A FAA, as the name implies, a federal government and its jurisdictions er a beluu er a Merikel. Me a lsekum kede chengelakl er a beluu er a Merikel, e kede mocha ultuil er aikei kid el ngar er bab el lmuut el komakai el llechul a aviation el ngar er a ICAO. Aikei kid a diak di lolterekokl a llechul a aviation er a beluulechad, ng dirrek el omals e sebechel sanction, e a lengar er ngii a choit a llechul, e ng convene er a ikel chelechad er a beluulechad el rokui er a tekingel a aviation e mo terrekokl aika kid el belsel. Me a lechub e ng sel disposition er a ngii di el aircraft er a beluulechad el uasei ng sebechel suebek er a mlediul, me a lechub e ng diak. Melemolem e Mr. Speaker, el uasei aikei kid el sesei el omelodech el mle required er a chelsel tia kid el Title 8 a mla mo mesmechokl e ngar sel first reading er tia el bill. E mla soiseb a ikel mlo medechel el mla er a discussions er kid er a first reading er tia kid el second reading. Me ak di mo meketakl aikei kid el sesei el amendments that have been included in this second reading version er tia el 11-41 3S. A uchei er a kbo er sei, Mr. Speaker, e di bo kucherrengelii sel cheldecheduch er a uchei el uasei a FAA is a current member or serving as a member sel council er a ICAO. Sei kid el kingellel er a chelsel a ICAO a rullii el mo ua tirke el members er sel council e mla mo sebechir el ngar er ngii a ngerir er a tekingel a aviation er a beluulechad el rokir. Diak di el Merikel. Diak di el federal government er a Merikel or its jurisdictions. Kulemolem sel kot el amendment that for inclusion in the second reading version, a ngar sel legislative findings, insertion of the word civil er a uchei er a aviation, sel mle suggestion er a Delegate Otobed a mla ngai el mo er a chelsel tia el committee report me a chedal tia el bill in the legislative findings as well. E sel word el reduced was changed to lower taxes as recommended. E sel fastest growing in the world, we added registries as suggested el uasei ng kora ua le mlak a sense of closure er sei kid el sentence e chetengakl el delegate er a beluu er a Ngatpang. Ng dirrek el mlo er ngii a ikel sesei el omelodech el kirel a qualifications er a administrator el ngar sel legislative findings in those particular sections er a chedal a bill. E ng mo mecholt e obeketakl a omesodel er a chelsel tia el committee report. Me sel kot, ikel qualifications er a administrator in subsection 203, section 2 er a title 8. E ng mlo medechel er a one line. Ng uasei or 10 years of experience in aviation or as an aircraft mechanic. Aike el rokui el qualifications er a administrator el di mla ngar er ngii, e ng mlo medechel sei kid el sentence. E recommendation er a PNA administrator a uasei ng kekerei a pool er a rechad el sebechir el qualified el me oureor er a Belau el ngar tia kid el deruchall. E soad el hire a rechad er a Belau over a rechad er a ngerodech el beluu el mo mengedmokl er tia kid el ureor er a aviation. Ng uase chelecha el sils e ng ngar er ngii a remechanic er a United Airlines el mla ngerakl a 21 el rak el oureor a di le uaisei tia ikakid el qualifications. E ng ua deklterir tirke kid el kmal meduch er tia el ureor e mla mo omolt el bekungerar er a ikel ngar er ngii. E ng di ng diak el sebechir el me soiseb a le uaisei kid er tia kid el qualification. Ng uase it's difficult enough. E hal e kusbech er a ngak el dilii. Ng uase el a Leo Ada Teriong el veteran mechanic er a United Airlines. A lsekum ng mesuk a ngar er a okai el telael me a fringe benefits er a United Airlines, e ng kmal meringel er kid a mo nguu el me mesuk er tia el udoud el losuk er ngii a administrator. Kired el di mo ultuil er sel uase ng chad er Belau, blak a rengul er tia el ureor, e soal mo locha chimar er ngii e kudmeklii el mo ungil. And so therefore, sei kid el inclusion er sel qualification er a administrator el uase 10 years of experience in aviation or as an aircraft mechanic. Dirrek e, Mister Speaker, el mlo er ngii a omelodech er sei kid el tia el second reading version, sel subsection 204, section 2 er a title 8. E kede di mo ngobetii sei kid el pecuniary interest el kirel a qualification for that purpose as well. El kmo el uase, just because e ng oureor er a United Airlines el ngar er ngii a possibility er ngii el soal register a private aircraft er ngii, e ng diak el sebeched el stop er ngka el buik me le apply el me oureor. Ng soad a lemei, le ng chad er Belau e meduch er tia el tekoi. Me kede ngobetii sei kid, ng di kede mengkengkii sel procurement law er a beluu er Belau er tia el rokui el tekingel a osisebellel a skoki through the aircraft registry. Me sei kid el authorization to contract, e a PNA administrator a mle insist el uase kede otungii sei me ng mo sebechir a rebek el chad el me tmuu, e diak dolangch er tir el uase ngka ng sebechel, ng kedung, ng mo mond, ng mo tomall a llechul tia el tekoi, le tia el tekingel a procurement law a ngar er ngii. So we added, notwithstanding any provision to the contrary, the procedures for government procurement under 40 PNC Chapter 6 shall apply to the procurement of any goods or services related to the establishment, operation, and management of the Civil Aircraft Registry. E dirrek el okiu sei kid el kerekikl el teletelel a ureor me a tekingel a transparency. E ng ulengit el uase in that section, subsection 303, authorization to contract, e dirrek el deched el uase a PNA administrator may contract or otherwise arrange for services of any person or government organization, e dochelir sel uase, with the approval of the President of the Republic of Palau. Me a President a diak le ngar er a deruchellel el, as President, el mo ua a deleuill er a ureor er a delongelel Belau me a kakerous el chad er a ikrel Belau, e ngii lak lodengei. Sel lemerungel a ikel rokui el contracts el okiu a PNA administrator, e ng mo er medal a President er a beluu er Belau me ng mo mes, e a approval er sel tekoi a ultuil er a sain er ngii. Ikakid e President e kmal mereng a sulir a rebek el members er a committee el mlo sebechir el kora olengeseu el omeob er tia kid el urerel tia el bill me a committee report. Dirrek el mesa er sel signature page er a committee report el uase ng cherrungel a support er a members er a committee el kirel tia el committee report. A kulengit er a support er a rebek el chad. Kirel a adoption er tia el report, me a passage er sel 11-41-3S el okiu el. Saul er a techall e Speaker. Kmal mesulang e Chairman er a kmal ungil el rungel e kemanget el discussion. Tia el committee report er kau, you have done a good job. E a kmal di kedeb el taem e kede liluchesii e kom meruul er ngii e le mengai er a second reading. A uraol a kbeskau e Delegate er a Ngatpang. Sulang er a techall e Speaker. Speaker, ng ua ikel mdu, ng thorough, meticulous, ng komakai. Speaker, ngak a kmal semeriar el oureor el obengkel a chairman er seikid el osengel. E ak dirrek el ousbech er seikid el osengel e Speaker el lmuut el olengit me di deboteklii tia kid el chimo el tekoi. Chairman Umetaro. A kumes er a committee report, ngak a kmal agree er a cheldecheduch, di sel one, two, three, sel third paragraph, sel last sentence er a third paragraph er a page 3. Chairman Umetaro, e ng kmo el uase a committee er kau a recommend a ikel qualification, e ngak a quote, er a administration. Sei a lluches er tia el committee report. E a kumes e kurrenges er a omesodem er a committee report, e a kumerang el kmo er sei a reference a diak el administration, ng administrator. Sel debo er a page 4, e a administrator ngike kid ngike el olbiil a mesaod er ngii, el mesaod a ikel qualifications me a skills er ngii. Sel debo er a page 5 er a top er a page, sel section 2, e ng mesaod er a administrator e chairman e. Me ng soak el di clarify el uase, sei kid el language el ngar er a page 3 a melekoi er a administrator, ng diak el administration e chairman e. Hale bo kuchiuil el olengesukau el uase ak ngar er ker. Ke mo er a page 3, sel third el paragraph, sel last el sentence, e ng kmo el uase, specifically, your committee recommends an addition allowing for the qualifications of an administration. E sei kid sel ngak a soak el clarify er ngii, el uase, we mean administrator, e. E chairman, me a lsekum ng uaisei, el mo kldmokl a committee report el mo reflect sei kid el intent. A dang, a ldi ungil e sei kid a di one el kora mesang, e ng kmal ungil tiang. Aike di technical e chairman, me ng clear ke kom mo change sei kid el administrator, tion el mo administrator. Technical e ng di correct aike el phrase. Sulang. A ulaol a open for discussion. A lsekum ng diak e tirke el kongei me de adopt er tia el committee report el dechoi. Omtok. Tia mla mengai, Floor Leader. Oi, Speaker, kede mo er sel item 12 er a B. Ng bo kmake a motion me de pass er a second reading a House Bill number 11-41-3S. Sei kid a motion el mla er tia el bill er a second reading, e kmal mle kemanget a, e mla seconded, e kmal mle kemanget a discussion er ngii, kmal bleketakl. Kmal clear tirke el kabong e delegate er a Ngeremlengui. O Speaker, ng uaisei, ng kmal mlo ungil el mesaod a di soak el di mo share er ngii el obengked a sel a uchul me ng aika el scheme er a shipping registry me tia kid el ikel airline registry. Sel chelebengeled er a sel shipping registry er a before a dimlak a fund er kid, kede mle hire a agency, kede dirrek el mo deruul a, kede mle RFP el siik a chad el me ng ngar er ngii er chelechang ikel ouai a oungerachel er a shipping registry. Tiang a doruul er ngii er chelechang e ng mo uaisei el ng diak a ududed el millions of dollars el milil el sebeched el rullii. Ng di ng mo er ngii a condition el uase once el reach er sei kid el level a mla mo sebechel di kid, e me kede release er a, kid a Speaker el ua el oungerachel er ngii el maybe foreign company el bo solicit er ngii a administrator, e merekong e ngii a mo di kid. Ng di a kulengit er a ulaol me bo lsebeched el kongei er tiang, e ng kmal ungil a urerel a chairman er ngii. E tiang a sel bo loureor e kid a kmal mo melechesuar a kmal ungil positive el blekerad el mo kuk oungerachel er a aviation er a beluu er a Belau, kmal mo, el chelecha el kora ngar er ngii a pandemic, Speaker, e ng kmal kora short a ududed, e tia a di sebechel di ua el overnight e mo realize a funding er ngii. E kid a kuk ongtik e mesulang a techall. Tirke el kongei me de pass er tia el second reading el dechoi. Omtok. Tia mla mengai er a second reading e floor. E a kulengit er a clerk me lebo er a chad er a llach er kid el bo lsebechel el tobed er a third and final reading er a next session day. Floor Leader. Oi, Speaker, kede mo er sel item 13 er a A. Me ak mo make a motion me kede adopt er a House Joint Resolution number 11-17-4. Kid kede ngar er a referral, kede ngar er a? Ngar er a, o, uaisei, kede ngar er a referral. Sel 11-17-4 a mo er a referral, e sel chimong a mo er a adoption, e. Sel ongeru? 11-18 a mo er a adoption. Okay. Okay, me kede ngar er a lengit el clerk me di chuieuii a title e me. Okay. Clerk, me chuieuii a title sel kot. E ke sign er ngii me a committee. House Joint Resolution number 11-17-4. Tia el House Joint Resolution a mo oba omengull e olengit er a chetengakl el President er a beluu er a Belau el Surangel Whipps Junior, me a Minister er a Finance el ngii a Chief Representative er a beluu er a Belau el mo er a Compact Review Advisory Group el ngar er sel Section 432 Review of the Compact of Free Association, me ng mo otungii er a cheldecheduch el mo er sel kot er bab el level el mo invoke er a agreement and assistance er a form of expert personnel, funding, programs, technical assistance, me a kuk bebil er a ngar er a United States Department of Agriculture, USDA, el mo provide el mei er a Belau el mo olengeseu er a Palau food security, me a dirrek el okerulel a flora me a fauna er tia el beluu. El concentrate on soil improvement program, livestock feed program, me a lmuut el bebil, e dirrek el mo improve er a agriculture, tokuni ikel dolalem er a beluad, me a livestock development, me a biosecurity er a beluu er a Belau. Tia bla el introduce er ngii a Delegate Soalablai me a rubdois el delegate. Sei kid a title e floor leader, e a tia el resolution a ka-assign er ngii el mo er a chairman er a Natural Resource, bo lemeruul a committee report e sel next el regular, sel next day er a regular session, e mo tobedii me de adopt er ngii. Ka bong e Delegate er a Sebastian. Sulang er tia el Speaker, ng tia mera el ungil uldasu er a resolution el bla lotobedii a tengakl el delegate er a Beliliou e di kulengit since e ke bla assign el mo er a committee er ngii. El focus, Speaker, a ngar tia el bill a kmal di ngar er a USDA program. Me a kulengit me a sebechel el oeak tia kid e di osisiu el ongit el mo er a President me le kuk expand el diak el di el focus er a USDA, le ng kid a ngar er ngii a education aspect er kid. El ngar er a okiu a compact, me a ikel benefits el sebeched el nguu er a education. E Speaker e bo lolsiseb, le ng, of course, ng food security a kuk kired, ng di a future er a Belau a ngar er a ultuil er a rengleask me a rengelekel a Belau. Me ng kired el dirrek el osiseb a ua ikakid, mo er a uldasu me a President a bo negotiate er sel next el compact, e ng ulsiseb a ikel kuk benefits el sebeched el nguu er a kuk education el olsisechakl er a rengelekel a klukuk el mong. Sulang er tia el Speaker. Sulang e Floor Leader. O, Speaker, kede mo er sel next el resolution, under sel item, me ak mo make a proper motion el move er sei kid el House Joint Resolution number 11-18-4 el mo er a under sel B adoption. Osisiu el taem, Speaker, kede ngar er sei kid el adoption er a resolution. E bo ke make a motion to suspend er a order er a calendar er kid e bo lsebeched el place er sel el Senate Joint Resolution number 11-18, e se attach to Senate Communication 81. El dirrek el bo er a adoption. Sei kid a motion el olsiseb er sel Senate Communication 81, me sel resolution el bla el cite er ngii a Floor Leader. Tiang a kirel a Ambassador Chao, kid a mo sel dinner farewell party er ngii a kebesengei. Oi, me ng kede orreched er ngii a ki me a duk me a chad er a Senate, e te pass er ngii, orreched er ngii el mei, sel denguu, e kede mo present er ngii er a kebesengei, sel dinner. E with that, e Floor Leader, ak ulengit a rebek el chad me bo domtechei er a beluad, e de bo er sei kid el dinner, mereng a sulel a ikel kuk ngeso er kid el mei er a respective state er kid. Tirke el kongei me de place a ikakid, me sei kid el resolution el 11-18-4, el mo er a adoption el dechoi. Omtok. Ng mla source e Floor Leader. Mister Speaker, bo ke ulemolem me ak move me de adopt er a House Joint Resolution number 11-15-3S. Sei kid a motion el mla er tia el resolution el mla seconded. Clerk, a your title. House Joint Resolution Number 11-15-3S. Tia mo olengit er a chetengakl el President er a beluu er a Belau el okiu a Ministry er a Finance, Ministry er a Agriculture, Fisheries and Environment, Ministry er a Public Infrastructure and Industries, el osiik a ngeso er a udoud me a expertise el mo exploration er a marine me a terrestrial mineral deposits me a hydrocarbon er a chelsel a beluu er a Belau. Tia el bla el introduce er ngii a Delegate Soalablai me a rokui el delegates. Sei kid a title el mla mo chuiu e tiang a kmal dodengelii, ka bong e kmal bo chairman e bo delegate er a protected area network. Ka bong e. Kmal mesaul e Speaker, e tiang el resolution a sei kid a mla mekedmokl. Speaker, in order to take the full implementation er tia el resolution, e ng ngar er ngii sel llechul a Palau National Marine Sanctuary, el ngar er a 24 PNC 139, el kirel sel 80% el ngii a mla metenget, el diak sebeched el melai a ko ngii di el ngar er a chelsel, me kede olengit me tia el resolution a bo loureor, e ng oureor er a beluu er a Belau el rokui, ng di ta el sei kid a diak sebeched el soiseb er a chelsel, e kmal betok aika kid el chelebengeled, me kede olengit el uasei me bo lsebechel el mekedmokl a llach el mo kudmeklii sei kid el 24 PNC section 139, el uasei no take zone, el part er a Marine Sanctuary, me bo lsebeched el take a full implementation er tia el uldasu el mo olengeseu er a rengelekel Belau me a rechad er Belau er chelechang me a klukuk me ng eaos e Speaker. Mesulang Speaker. Sei kid a mesulang er a ungil el omesodel tia el, ka bong e delegate er a Protected Area Network Committee. Mesulang er a techall e Speaker, e ng di soak el di nguu tia el techall el otengii a Chairman Soalablai. Ng mla otobedii a uldasu el lmuut el tmelii. Ngka kid el kmal medengei, le ngak a lekok sei kid a mlo soak el comment er ngii, kirel tia el bill. Kid a orim er a President me ng osiik a techall er a tekoi el le taimang el kirel. Le ng llach a uchul. Me ng exploration me a exploitation, for, of course, reason er ngii a mera el clear. A economy er kid tia kid el kmal chebulang. E kid a osiik er a economic diversification approach er tia el republic. Me ng a lak domes a techall, e kede di uaisei kid. Me ng mla meketeklii a Chairman e Speaker el uasei sel PNC 24, section 139, a kirel a uldesuel. Me ng becherei e kede di nguu el mo er sei kid, e a rengelel a blai a di ngii el mo medengei el uasei ngera ungil teletael, me a omeruul, me a republic, ultuil er a President, e ngii a mengeteklel tia el government er kid, a kuk meskid a kora osengel el kirel a kid, kirel kid el mo uchul e tia kid el uldasu me a ongit a mo tekoi. Sulang er tia el Speaker. Sulang e delegate er a Tahobei, ka bong e delegate er a Ngatpang. Speaker, ak kmal di mo merek. Speaker, ak mereng a sulel a chetengakl el Chairman a Soalablai er a kmal ungil ureor el bla lekedmeklii. Dirrek el soak el mo echo aike el comment er a chetengakl el Marino. Soak el mo kmu el uasei a tekoi er a environment a dimlak dobes er ngii. In fact, sel lebo er a page 1 el ngar er a line 16 el mo er a line 21 e kede kmu el uasei kede mo osiik a techall, e ng di kede dirrek el kerekikl er a tekoi er a environment me ng ikel teletael kid a mo ousbech el osiik a ikel dosiik er ngii a sel kot el kekerei a impact er ngii. Diak el positive impact, sel negative impact el mo er a tekoi er a environment. Speaker, me ng sei kid a mat er a Chairman Soalablai el meketeklii. Le ng medengei el uasei, sei kid el PNC 24 subsection 129, el mesaod a no take zone, a ua el kekerei ngii sei kid el techall. Engdi kid a ungil medengei el kmo a resolution a kudmeklii sei, e kid omes el kmo kede mo ngodechii sei me ng kilungii a exploration area. E Speaker, sei kid a di soak el comment er ngii, me ng a reference el mo er a tekoi er a environment, a sei kid el page 1, ngar er a line 16, mo er a line 21. Sel list environmental impact. Dirrek e Speaker, me knguu tia el techall, e bo kdung el uasei a Chairman a omes e ng ngar er ngii a note er ngii el ngar er a page 2, er a line 7. Sel tekoi el exploration, ngak a oumera el uasei a exploration me a exploitation el tekoi a part er sel llach er a RPPL 8-36 me a 8-37, tekoi er a exploration er a resources. Engdi ngak a oumera el uasei a chairman a lilia a note er ngii er tiang, e ngak a soak el mo dochelii. E a ldi ungil, e a committee report el bo el reflect ng diak el exploration me a diak el exploitation, aike el bla de address. Kede mo medemdem a cheldecheduch e me dousbech er a word el extraction. Me ng kede melai. Sei kid me le ng kede ousbech er ngii. A lsekum ng ngar er ngii. So, Chairman, me kudesii kid, a ldi ungil el bo el uaisei, ak dirrek el olengit el uasei a ta er a mesisiich el ongit el ngar tiang, a sel timeline. Sel bo el dekengei er tiang 18 months e ngii a mengos me tia kid el kembalang. Sei kid, ak oumera el uasei kede loia er tia el kede melatk el soad el mereched. Le ng a techall a diak el di el nglasmerel forever. Me ng sei kid a di kmeed a comment er ngii, e lmuut el kmal olengit er a senators me a president el uasei bo dedak, e de kedmeklii me a lsebechel el kedeb er tia kid el 18 months. E de kedmeklii tia el ureor, Speaker. Ak di oldars aikei e kmal mesaul er a techall. Sulang, e a ulengit er kau e chairman er a committee bo mdirrek el mo replace sel exploitation, ak dirrek el omes e ng kmal kora klou a belkul. Ng ua a rechad el dolab a dynamite er a lolab el meruul er a. Ua di, ke di rullii el mo extraction, o tir el uasei kede melai, diak dolab a dynamite. Tirke el kongei me de adapt er tia el resolution el duchoi. Omtok. Tiang a mngai, Floor Leader. Tia el move me de adapt er a House Joint Resolution number 11-18-4. Madam, ka move to restate er a resolution er kau? Adoption er sel 11-18-4. Oh, okay. Sel bla de move er ngii from referral el mo er a adoption. Ka bo e, tia diak el bla de move? Kora dirkak make a motion er kid el sei. Speaker, ka hale bok telii tiang. Sel di dolekoi a number el 11-18-4, el soad el mo mecheuid e ngii me sel Senate Joint Resolution, el dirrek el number er ngii a 11-18. Diak, se 4, lolekoi er ngii a chairman, a Floor Leader. Uaisei a uchul me ak milekoi el uasei ak mle move er ngii from referral el mo er a adoption, e dimlak a ngar er a Senate el di move er ngii. House Joint Resolution a bla de move er ngii from referral to adoption. Okay. E a tirke el kongei me de adapt er tia kid el 11-18-4, duchoi. Omtok. Tiang a mla mo Floor Leader, ka lebo er a next. Oi, lak mo make a motion me kede adapt er sel Senate Joint Resolution 11-18, sel attach el mo er sel Senate Communication 81. Sei kid a motion el mla er tia kid el subject of resolution, e mla seconded, Clerk, a mle title. Senate Joint Resolution number 11-18. Tia el Senate Joint Resolution a mo honor e commend er a His Excellency Wallace Min Kang Chao, Ambassador Extraordinary and Plenipotentiary er a Republic of China, Taiwan, to the Republic of Palau. Express a sincere gratitude for goodwill and support he showed to Palau. Tia bla el introduce er ngii a tengakl el President er a Senate el Hokkons Baules me a rubdois el senators. Sei kid a title number 6. Kede ngar er a discussion a lsekum ng diak a bong e Floor Leader. Speaker, kede ngar er sei kid el resolution el kora mo otengii ngka kid el ambassador er a Taiwan, Mister Chair. Speaker, ak di ngeltengat el ngar er ngii a delegate er a Ngerchelong me a delegate er a Beliliou el mle sioning er a sel kora recognizing ceremony er a sel mei beches el bai er a Ngebuked me a dirrek el ngka kid el mereng a sulel ngka kid el ambassador. E Speaker, e soak el uasei sel tia kid el resolution e sel last el whereas, e ng kora mo mesaod a ikakid el kora involvement er ngii er a tekingel Belau. E Speaker, e soak el uasei ak mo di ungil a ungil besul e Speaker, e ngka el Bill Sadial. Ng mlo er ngii a ikel kmal kora teletelel Belau e te release el kora dait el dui, e merekong e mlo present er ngii a ta er a mechas a mlo present er ngii el mlo nguu a dui el Ngirachesim er a ngklel el mo ta er a mo number 11 el rubak er a Ngebuked. Me a lsekum ng ngar er ngii a rellii el mo dochelii a ikakid el kora klungiolel me a ungil a rudel er ngii a rechad er a Belau el kirel e bo le uaisei kid e ng mle officially ng mla er ngii a resolution er a state government er a Ngaraard el kirel a ngii el rubak. E merekong e ng ngar er ngii a mechas el mlo msengii a bis el kora dui a teletelel. E nguu el mo msang, le mereng a dui el ngiluu a Ngirachesim er a leko ng Mister Opportunity. So a lsekum ng ngar er ngii a help er ngii e bo el uaisei me ng. Ia, kemam sulang e Floor Leader, ke mla er ngii el omtechei er kid el rokui, kau me a delegate er a Beliliou, e ng ngar er ngii a Sister Siri er Kebiul. Teblong me ng kired el ngar er a ikei. Ak ua di mechas a renguk er kau a ngar er a delegate ng Ngchesar, I mean a Ngerchelong. Bereng neighbor me ng di mlo obengkemiu. Ak mereng a suliu el tedei el mlo suliu el omtechei er kid e ngar sei. Ka bong e delegate er a Ngerchelong. Sulang el kmal uase delegate er a Ngerchelong, Speaker, kmal mlo bleketakl. Kirel ak di soak el mereng a sulel a bek el delegates el kirel a support er tir me a kirel a adoption er sel 11-18-4, sel House Joint Resolution. Kid a medengei el uase tia el tekingel a tia el resolution e Speaker a ua dolengit er a President el mo mekrachelii a Ministry er a NPII el mo omes er sel tekingel a cheluch el uase kelel sebechel a kabelment el mo tir a kuk oungerachel a cheluch, especially mo er a PPUC me a government agencies el tir a. Le kede medengei tia el tekoi er a COVID e Speaker a mera el bleketakl el uase ng kmal klou a impact er ngii er a tekoi er a keizai me a klengar er a rechad me a bek el bedengel a even me a social impact er ngii a dirrek el kmal klou. E kid a medengei el uase a PUC a domes a cheral a llechul er chelechang me lemolem. E kid a ua dultebedii a udoud el kuk olengeseu er tia kid el increase er chelecha el quarter. E diak a sebeched el medengei el uase a kuk January 1 e ng kele lluut el mesa a dengki. So tia el tekingel a tia el resolution e Speaker a uchul me kede mo meruul er ngii a tia diak el beches el issue er a tekoi er a fuel tariff. Ng mla ngar er a discussion el obengkel aika el previous el olbiil me a government. It seems like ng diak el sebeched el properly address er sel issue er a fuel tariff me a increase. So kid a kildmeklii tia el resolution 11-18-4 el mo olengit er a President el uase bo lsebechir el kudmeklii a omesuub el lesa tia el uase a kabelment bo lengii a lsekum ng mla sebechel e bo loungerachel a cheluch el ua aika el bebil er a beluu el ngar er a bita er kid, a ua beluu er a FSM me a RMI me a ua Samoa el uaseng a tang mo er ngii a sebecheklel, e kid a kuk mo a bebil er a tekoi el chelecha el taem el ngar er ngii a ngelsengesel a udoud, e kede medengei el kmo se tia el ngeseklel a cheral a dengki will continue el put a pressure me aike el kuk kora financial obligations a de start el delengchokl. Me ak mereng a sulir a rebek el chad el recognize er tiang me a urgency er ngii, e kede mla adopt er ngii e merael el mo er a sel bita el blai e doumerael el uase bo lsebechir el kuk el support er ngii. E kmal mesaul a techall el Speaker me a rebek el chad, kmal mesulang el mlo support er tia el resolution. Okay, tirke el kongei el adopt, ka bo. Speaker, a lsekum ng ngar er ngii aike el anybody el ngar er ngii a kuk kora concern or technical ngar er a chelsel tia el resolution e bo di treat er a uriul e sebechel el adopt er ngii. Ng diak, ng uaisei, ng open a sim for technical. O, kid a mla mo merek sel discussion er a ambassador, me ng mla mo ua title e kede mla smodii, tirke el kongei me de pass, de adopt er tia el Senate resolution kid a ambassador Taiwan el duchoi. Omtok, tiang a mla mo ua e clerk e bo lsebechel el mei me kim sign a me a President er a Senate, e bo de present er ngii er a kebesengei er a blengur er ngka el ambassador el mo merael er a Wednesday. Floor Leader. E uaisei, Speaker, mo er sel 15, ng ngar er ngii a Miscellaneous Communication 64, el mla er a Mister Racist Emesio, el Speaker, el kirel sei kid el PAN F report. E kid a mo er sel miscellaneous, Speaker, ak kora omdasu er sel report er ngka el rubak. E kora kmal, a kora ungil a bo dosal mo medengelii sel detail er tia el report, Speaker, me a lsekum sebechel ngar er ngii a kora appropriate committee er kau e bo dobengkel e dosuub er sel. Clerk. Short recess, e? Short recess. Clerk, a mei. Domes a taem e Floor Leader me a 11:30. E kid a mla rokir a urered, me kede mo er a, kede ngar er a ker el a miscellaneous. Uaisei, Speaker. Ka mo take over. O, e me kede di dulngit er a rechad me le take note er sel miscellaneous communication 64. E kid a mo er a miscellaneous communication. Okay, a uchei er a domuchel er a miscellaneous e sel Miscellaneous Communication number 64 a assign el mo er a delegate er a Tochobei. Oi. O, uaisei? Oi. Bo ka assign er ngii, kam ngar er ngii a comment er kau e. Speaker, sulang er a omlatk e ng di tirka kora kmal meliud er a ulul a chairman er kau er a Ways and Means el tekoi er a udoud. Okay. Me ng kulengit, since e kuk bo ulaol e Speaker e me bai kulengit. Me le nguu le ng tia tekoi er a PAN Fund el kangkei er ngii a PPEF. Sel Palau Pristine Paradise Fund er a, yeah, kampa, tia el ikel PPEF, e di osisiu el taem e Speaker e ng aika tekoi er a udoud me ng bai chuidel kulengit er ngii, kulengit er a chairman er kau er a Ways and Means, me le dirrek el mo highlight er kid er a next report er a kuk sel tekoi er a FDS. Federal Day Scheme. Me le uase kid el se ng tela a bla lelat er ngii el mer kid er chelecha el rak, e tela a bla leterur, me aike el kuk economic benefits er aike el FDS er kid el tela a bla lsiseb. Me de kuk mo medengei er a next report el uldimukl er kid, tia kid el ikel a PANF. Sulang er tiang. Se kid me ng okiu a ongtim e a kulengit er kau me ke oureor el obengkel a chairman er a Ways and Means, ke member, me a rebek el members, e chairman tia el kora committee er kau, delegate er a Oreor, se kid 64 me aike el, e meskid a analysis er a committee er a kirel a status aika kid el funding, especially tia kid el ikel a PAN. Mesulang, Chairman, mesulang, Speaker, floor, omenge. Tia di, actually, tia di PAN audit report er tir, e ng ngar er ngii a kora mekekerei el findings er a chelsel me a kumdasu a rechad a loba copies e mo review, e kid a mo tebedii a analysis er kid e tia el PAN Fund, e sel ikel a BDS a ngar er a budget er kid. Me kede dirrek el mle forward e kid el kuk, me we will do so again, Speaker, e mesulang er a appointment. Sulang e Chairman. Ka bong e Delegate er a Ngatpang. Speaker, me di kulengit e techelii sel comment er a chetengakl el Chairman Rechelulk er a Ways and Means. Te dirrek el sel PPEF el ulsaod er ngii a Chairman Marino, specifically a report a mesaod er ngii as green fee. Sel impact er sei kid el udoud el kid a collect er ngii me a bingel er a PAN. Me a ldi ungil e Chairman Rechelulk, e bo domes er ngii le ng diak ochur, e a report a kmo ng meringel a domes a impact er ngii. Ngak a telkib el kemanget el osengek er sel, e kede di mo er sel last el udoud el dengiluu, e a lsekum ng dirkak a dollar er ngii el me lmuut el chelechang e mla mo tela el rak e, sei kid a impact er ngak a mesang. Me a ldi ungil e Chairman e Speaker, e se me bo el part er a osenged me a omesubed. Sulang. Sei kid. Green fee. E a ke Vice Chairman a committee me ke oureor el obengkel a Chairman e orrodii tiang. Ka bo, kede di ngar er a miscellaneous e Beliliou, ka bo. Speaker, me mesaul tia el techall e me a chad er a Beliliou a ulemes er tia el tekoi er a mla mo merek el session e me a loumera el kmo uasei ng kired el raise a tax el mo olengeseu er a beluu er a Belau. Engdi tia kid, Speaker, ng ungil tekoi e kede ousbech a udoud el mengedmokl er a beluu er a Belau. Ng di ng meringel tekoi a do raise a tax er a chelsel a beluu el mo mengedmokl er a tekingel Belau. Me Speaker, ng diak a cheldecheduch e tiang a bla bo dechelebangel er ngii, e melemalt el omeruul me kede rullii. E Speaker, me kemam a kmal olengit el kmo uasei bo dedak e doureor el rokui e dosiik a beches el udoud er a uchei er a January 1st er a 2023, le lsekum ng diak a beches el udoud el mei, Speaker, e a chelebuul a lmuut me ng mo meringel er sel taem, Speaker. Speaker, kmal mesaul. Ia, kmal mesaul e kmal mo aika el omosaod e Delegate er a Beliliou, e mera el tekoi. E ke mlo mechesang me ng diak el sebechem el mei e mla ochotii a uldesuem. Oi, a ngerachel a di urered a rechad er a Olbiil er a Kelulau el osiik a ikel sebeched el smiik el alleviate a problems me a chelebengerir a rechad er a Belau. Aike el ngerecheled. Oi. Me ng ak join el obengkem me a rebek el delegates, e kede dmak el osiik a lmuut el duchulel a beches el techall er a ngeso. Diak lokiu a loan, dosiik a ngeso el oba okiu a llach, me a teletael er a omeruul el sebeched el mo rullii, me mo klou a ngeso el mei er a Belau. Sei kid a doruul er ngii. Ka bo delegate er a Ngarchelong. Sulang Speaker, tia el mo delete tia el miscellaneous er ngak. Ng di, Speaker, kora mlo er ngii a techellek el kuk ulemais e di soak el okiu tia el techall e Speaker e clear er ngii el chad el kuk mo omes er tia el session. Ng ngar er ngii a while back a mla er ngii a rechad er a bita el blai el mlo er a radio. E milengedecheduch el kirir a delegates el tir a mlo er a Beliliou el oltelechakl el uaseng kede lousbech a udoud er a House. Ng di bo lebleketakl e Speaker le ng merael el betok el chad a mesekid e oltelechakl er kid el uase sel lomerael el mlo er a Beliliou el kemam el delegates el mo er sei a dimlak a fund er a House el me fund er ngii. Ng soad a bo el clear a record el te mla er a radio e mengedecheduch el ua loltelechakl el uase aki mle kiei er a ua hotel me a ngerang. Di actually, el okiu tia el techall a rechad er a beluu bo lomes, aike el udoud el kim olengoit a ududel a bedengam. Ng diak el udoud er a House of Delegates, me bo lebleketakl el mo er a rechad er a Belau el uase aike el kuk tekingir a resenators el dilu el uase kemam a ulab a udoud er a House a diak lemera el tekoi. Me oi, ng dimlak el per diem, me ak medengei ng dimlak el, kemam a di mle kemam e Speaker el mong, me ng di ng diak el ungil a domais er a beluu a rechad el oltelechakl er kid el okiu aike kid el cheleuid el cheldecheduch, bo lebleketakl el uase kemam el teua el delegates el mlo er a Beliliou a mle personal expense er kemam, dimlak el udoud er a House of Delegates. Mesulang Speaker. Sulang, ak dirrek el ak ungil e ke mla raise er ngii e delegate a Ngerchelong, ng di soak el bo lebleketakl er a rechad er a Belau. A mondai er a rechad er a Senate me a House er tiang a kmal di involve er a freshmen. Ketengii el mei er a Olbiil er a Kelulau. Me ng diak el mera el understand a tekoi er a ureor. Oi. A mondai er a omesodel a rechad er a House e kirir a rechad el mlo er a Tochobei a diak el tir el mlong. Me a diak el tir el ousbech er a bilas, diak a mondai er sei. A di mle mondai er kid el oumondai a uaseng, sel lsekum kede meet el delegates el 16, e meet er a re 10 el senators, e agree er a budget, e ng kired el mengull er ngii. Te mle dibus a lemei, e ng ngar er ngii a amendment er tir. Se diak el tekoi er a Belau e sel te TV er a tekoi e kede follow er ngii. Sei a kot. Ongerung, e kede mla ochotii er a llach el uasei, a rechad el omluk el chutem sei bo molai a sment, e a lsekum ng diak obong, e ko oltirakl sel meldalem. Me a lsekum te mlo Tochobei, me ng di ungil, they're doing their job. Diak a problem er sei. Di sel lemei, e longull er a uldesuir a re 10 el senators me a 16 delegates. Te mla decide er sei el mo uaisei, me lak lolodech er ngii el omondai er a udoud el mo state government. Sei kid a mondai er a, oi. E a mo er a radio, a iak, ng lmuut el melekoi er kemiu. Ng diak el sebechir el score a points, obo er a radio, e mo saod er kemiu. Ko bai di meruul er a ureor, e a rechad a di ngii el omes er kau. Ng diak el sebechem el orechedii a Merikel a bobai. A bobai a kmal di ngii el oba temel e mo mark. Obo er a radio ng diak el sebechel el mo mark. Ng bai soal mo mechut e ruebet. Floor Leader. Ka bong e, delegate er a Melekeok. Oi, di ng ta techall e ku extend er a congratulation el mo er a ngike el mo beches el floor leader, tia kid a resolution el mla mei. Oh, I see. State er a belumam e floor leader, Oh, I see. Klukuk el mo mechedaol er tia el sel bita el blai, bo lsebechel e melekoi e di sei kid e Speaker a kmal loldasu a mekekerei el omed e tol mo er a Toribiong Mekeos, el bla lengiltii a rechad er a Olbiil er a 10 Melekeok State el mo beches el floor leader. E dolemolem a rechad er a beluu el oba kltarreng. Sei kid e mla er ngii a special election er a November. Me ng ngar er ngii a rechad el mo kuikam, a rechad er a beluu a kuk mo remuul el oldasu a klaumerang er tir el mo er ngike el mo Tia er a sambal el mlo smecher, el mlo dibus a delongelau. E Speaker, e di kuk tia el techall e di kuk ouchais er a ulaol el uase kemam a rechad er a Melekeok a kmal, el chelecha el rak, e ng kmal mlo betok el chedemam a mlo smecher, ng ngar er ngii a chimo er a chedemam el ngar er a Ngebard a dirrek el mla mo smecher me ng locha di ngar er sei, e Delegate Kulibert te mo diak el sebechel el mei me te di mengemeldiil er ngii er sei, e mo cremate er ngii, sel bo er ngii a omerael el mei e te oba el mei. Me ng di sei kid e Speaker, ak di soak el di mechisir a ulal el uase kemam a chad er a Melekeok a mlo kora kmal betok a mlo smecher er a dibus er a delongelam, me a di dolengit a nglunguuch, de ngar er a nglunguuch e dongedmokl a bedenged el mo er aika el merael mei el chedaol sils me a chelecha el mo ulebengelel chelecha el rak. Kom kmal mesulang. Sulang e Delegate er a Melekeok, di siak el ouchais el uase sel kede congratulate er a Toribiong Mekreos el mo floor leader. Soak el sal mo lobetakl e Delegate er a Ngerchelong el uase ngka el Toribiong Mekreos a buik er a Ngchesar. Aki mera el buik er a Ngchesar me aki kongei e dirrek el chemat er a Delegate er a Melekeok el uase ng dirrek el sebechel a buik er a Ngchesar el mo floor leader er a Melekeok. Oi, ak obengkel e congratulate er a Toribiong. Floor leader. Oi, Speaker, kede di soak e Speaker el mo kmo el uase ng tirka el teua el beches el delegate a kmal otutii sel tekoi er a Belau el uase ng a leberik el urodech a kerrekar e ng blid a tiual. Le kede omes e Speaker, tirka el teua el delegate a kumes e te, a kuk osengek e ongidobel e te kmal active. E Elizabeth a mlo llach sel corporate registry el dirrek el kmal tia el mo realize er a chetemed er a bab er a bebul a eanged er a kudem a bechil, chairman er a delegate er a Imeliik me a kumes e tirka el teua el delegate e te kmal el active me ng diak a ungil a bo lungil a rengrir el uase a rechad a medengei a ureriu, kemam el ngar tiang a medengei el uase ng ua ngera ureriu. E ikakid, kom mo blil a tiual sel sal mo betok a rediu el kora bekerkard el rebot el ngerang. E kom mo blil a, me aike el tekoi er a Senate a kumdasu e te melekoi el uaisei el kuk di melechudech e ngii a sel ungil doureor e ng kede mo blil a tekoi. E ngak a kmal oumera el uase kemiu a kmal active e kmal on top of everything er a ureor er tia el House me ng sei a uchul me te kuk kora. Ia, Floor Leader, ng mera el tekoi el mo er koi. Right. A beches el delegates er a House a, they're producing more than the freshmen er a Senate. Sei a ngar er a record. Oi. Oi, me ng di ke dirrek kom kasisiich e kakoad me kede meluluuch er kemiu. Me sei ng diak kom sal mo ngar sei kid, e a rechad a kmal mo medengei el tirka a kmal dirk ketingii el mei me te dirk kesum ke ui e ketik. Oi. Ka bo e delegate er a Ngeremlengui. Oi, sulang tia el Speaker e. Speaker, a kora omtab er kid e, ng mo melechesuar el uase kid a mera el tia el shortage er a revenue el mei er a beluu er a Belau a mera el kede di mengitakl er ngii er a almost e ng bek el session ever since er a lomuchel tia el COVID-19. E ng di kora mo difference er a osengek e Speaker, a House me a Senate a locha kmal klou el kakerous a uldesuel el kirel a tia kid el shortage er a funding. A diak el ngar er a Speaker a kumes a session er tir e ng ngar er ngii a ikel kuk effort er kid el mla pass el mong. El domdasu e, at least e kuk di bo lomes e kora conduct a hearing er a ngklel bo dodengei el uase ng ngera kora ulebengelel a ikal bla deruul el mong el kora kuk omdasu el uase aika mo sebechel el generate a revenue el mei er kid. A kumes er tir a Speaker e ng ngar er ngii a ikel meetings er tir me a ngera el loruul el kora di diak aika, di diak bolder aika kid el kuk bills er a House. A kora di omtab e Speaker a se kelel aika kid el kora war of words er a rookies a locha mo part er ngii e Speaker e kelel kora ungil de kuk kora mesa taem e mo kora President a Senate de kora get together e bo de discuss el uase aika ng ngar er ngii a rolel e ng mengai, e lebo kelel kuk ngar er ngii a ngodech el uldesuir el sebechel el generate a revenue e kuk bo de oureor el meruul e with a kora advice er a President el uase aika kelel ungil sebeched el remuul el mo tekoi. A kora di share aika kid a Speaker el ng kora mesa er nguk er a kede mla mo rokui el feel el uase a udoud er a Belau a mera el mo diak, e mera el mo worst. E kid tia el kmal mlo kora kaumondai e pass er a tia el PGST e ng ngelsengesel a udoud a uchul. Me ng kora aika kid a kora chelebengeled er a House me kede kora kmal blak a rengud el kora olechob a uase aika kid a kele kuk bebil er a techall e Speaker, aika el urered kele di le bo er sel stuck e. E kora ngar er ngii a mekngit el uldasu er a delongeled kid me a Senate. Kele kuk ngar er ngii a ungil taem el kora bo de kora get together e de kakerker. Bo er ngii a kora ungil direction er kid el uase aika kid kele sebechel mo tekoi, aika kid el diak me. Lak de kora di blak a rengud el oureor el kora di mo diak a ultutelel a urered e Speaker. E a kuk di concern er ngak e mesulang a techall. Ia, ng uaisei kid e, me kede mo lmuut el cheldecheduch el rokui, mo mesa Senate President e kede lmuut el mo cheldecheduch e iron out a differences er kid, e merael. O, ng di ng klou a ultutelel a bo le understand a tirka el rookies er a board el blai, el uasei ng kired el dmak el oureor e mesuub. Oi, tirke el rookies er a Senate a betok er tir a omdasu el uasei ng di independent, te diak kisterir el dmak. A veteran me a, ng diak el dak el ua kid el dmak. Kid a blechoel el mo er a Maiong el rokui, me de kasoes e oureor. Ngak a diak kisterir. A reveteran me a refreshman me ng dirrek el diak kisterir. Me ng diak kudengei el uasei te meruul a urerir er ker. Le kid a oureor er a bells a tutau el mo kebesengei. Ak mo mengeluch er a president a mera er ngii, ng di ng mera el tekoi. Sel lebo ngak a mo er a Maiong el tutau el mo kebesengei me ak ngar er ngii. Ak medengelii a oureor me a diak loureor. Ng kired el mo blak a rengud, e ak di ouchais er kemiu el uasei a ungil a renguk sel sign a president a bill el klou, e ak kldei el ngar er a House. Chelecha el October, e kede expect er a Marine Sanctuary, me a EQPB, me tia kid el OSIA, aike el kldei el mo tuobed, me issue el bill el mo tuobed er chelecha el October. Me sei kid a ongtik er kau e floor leader, me a rebek el delegates el uasei, se ng ngar er ngii a concern er kemiu er aike kid el bill, e bo dekau meeting e dosaod e de iron out a. Me a kuk el sel a difference er kid, bo luchul e vote el yes me a no, e ng diak a klakakerous, ng diak a ngesechel a rengud. Kede dmak e, se el disagree. Ng di dak el oureor, ng diak a problem er a dak el oureor. Oi. Floor leader, ng diak bo kom make a motion e move. So move el ongelii tia el urered el dongil a direction er a temel a session er kid er a from Speaker. Sei kid a motion, e mla seconded, el recess er tia el blai, el subject to call of the chair. Tirke el kongei el bo el uaisei el duchoi, omtok. Tia el mo uaisei kede olengull, kulengit a rebek el chad me kede